gestir, þið sem heima sitjið og við sem sitjum hér í stofunni, við erum með góðum félagskap hérna líka. En þetta sko sannkallað raunveruleika sjónvarp, þar sem ýmislegt svona getur farið aðeins úrskeiðis, þannig að þess vegna senkum við okkur sem þessu nemur. En við tökum okkur ekki mjög hátíðlega og ég vona að þið gerir það ekki heldur. Ég vona að þið ekki hlaupin eitthvað út í buskan á meðan þið voru að bíða. Nú kannski ferðu út í sjoppu. Þú sjoppu að kaupa hvað? Já, ég veit að ég er nokkra sjoppur til lengur. Það heitar, okkar til þessi verslun var kölluð sjoppa hérna fyrir 7 árum. Já. En við erum búin að, hún hefur hækkaði tign vegna gæða. Það heitir verslunin núna. Já, eða búðin. Búðin líka, já. Og svo sittum við hér í bakkastofu, sem nú gamla kaupfélagið. Já. Við erum með þessi kaupfélagsalum, hér voru afgreiddar tvinnur og sykur samhliða. Það eru gamlar kindakjafubyrðir í kjallaranum sem við höfum áhuga að koma út til fólks. Stórhættulegt að verða fólk fer í biðraði. En á viðráðanlegu verði. Þú meinar? Já, þetta er bara einhvern tíma síðan fyrir aldamót. Já, það þykir mjög fínt ef þetta væri vín. Já. Gamalt vín, gömul kæfa. Já, það fer mjög vel saman. Já. En hvað ætlum við að tala í dag? Er ekki mæðradagurinn í dag? Jú. Já, þá ætlum við að tala um mæður. Þú ert ekki móðir. Nei, og ekki er ég mæðurlegur. Við ætlum að byrja á því að vera persónuleg og okkur finnst það nú ekkit leiðinlegt, sko. Við við tölum yfirleitt annað fólk en okkur, sko, en samt fólk sem tengist okkur og við erum komin af. En nú ætlum við bara að tala fólki sem er komið af okkur til að byrja með, því að það fólk gerði okkur að foreldrum. Og fyrsti frumburinn okkar, Árni Tómas, svo vel vill til að hann á einmitt afmæli í dag á mæradaginn. Og þið munu seinna í þættinum fá að vita meira það hvernig mæradagurinn kom til. Það er merkileg saga. Það er stórmerkileg alveg. Já, en Tómas, hann sérst á þennan dag, sá sem gerði okkur að foreldri og foreldrum. En það er svolítið mögnuð saga í kringum þetta alls saman, því að þegar ég var barnshafandi og það kom í ljós, að þá er þessi maður hérna, hann hefur alltaf haft svolítið athyglisþörf. Og hann fannst ekki nógu gott að halló, þú hefur það. Nei, þú hristur ég er höfuðið. ekkert með athyglisþörf og ég fæ bara athygli. Já, ókeypis svona. Já. Að þú svo skemmtilegur. Já. Já. En fyrst að ég var orðin barnshafandi og ég minn líkami var svona að gera, bara þessi merki og stækkaði á mér kviðurinn og svona, að þá var hann ekki farin að stækka því að þessi maður hætti að skera skegg sitt. Og því að hann vildi líka vera einhvers hafandi. Þú varst ekki barnshafandi, þú varst skegghafandi. Já, þetta var svakalegt skegg, ég held að þetta hafa verið alveg hérna niður, þetta var. Já, þú ert nú ansi öflugur og þú ert að vera rautt að hluta. Já, það eru austfirsku genin. Það veit ég nú ekki þessi bara austan. Er það ekki? Nei, er þetta ekki líka vestan hér í gær, voru hjá okkur gestir frá að vestan. Já, þeir eru svartari fyrir vestan. Ekki þeir sem voru hjá okkur í gær, þeir voru alveg rauðari. Já, þeir voru rauðari. Já, þú segir það? Og sérstök útgáfa. Á ekki vera alhæfa svona landsluta og litarhætti og svona. Nei, ekki orðum það meir. Nei. En sum sé að þá var það þannig að þetta bara leið og beið og ég var hérna svo dugleg þetta árið sem ég gekk með Tómas. Kendi 250 nemendum í Garðaskóla dönsku. Sjálf hafði ég fengið 6,5 á stúdentsprófi dönsku, en ég var mjög góður kennari. Og síðan kendi. Þú kendir bókina svarta Volkswagenin. Já, ég ætla nú að biðja mig ekki fyrir að tala um það, ég er með orðið. Já, ég er með Volkswagenin. Já, en sum sé að það var ekki nóg, því að þessi maður hérna, hann var ekkert á launum, sko, með ég gekk með barnið. Því að hann var reyndar mjög frjór, fyrir þetta skeggið, þá var hann líka mjög frjór í, sko, tónsmíðum og textasmíðum. Og meðan barnið óx í kviðnum og skeggið óx, að þá gerði hann hvorki meira nefn vann að 3 plötum, sem allar eru afar vandaður og góðar. Viltu geta þessar platna? Já, var það Sturla. Já, þú er að segja hvað það var. Það með spilverki þjóðana. Það er ekki allir sem mun eftir því, eða? Nei, það var fullt af fólki sem er kannski að horfa á okkur núna sem hefur aldrei heyrt minnst á þessa plötu, en þetta þóttu nú frekar svona fín plata. Þetta var stórkostleg plata og er enn í dag. Já, maður gerði plötu ársins og allt. Já, heldur að sé.
og svo var það Hrekkjusvín. Það var fullorðinsplatan. Það var sem sagt eins og ég sagði einhvern tímann eða datt í huga væri, sko, það plata fyrir börn, róttæklinga. Þú sagðir eitthvað miklu meira það. Já, þetta var miklu meira, sko. Já, þetta var mjög skemmtilegt hvernig þú orðaði þetta, en þú bara manst það ekki núna. En það var mjög skemmtilegt að vinna þá plötu, alveg dásamlegt. Og þarna var, sem sagt, þetta var, þú bara búin að minnast á 2. Viltu tella þess að 3 upp áður en ég held áfram? Já, það var platan á bleikum náttkjólum með Megasi og spilverki þjóðana. En á þessum tíma, að þá var sem sagt þannig að ég fór til að afla tekna á meðan öllum þessum plötum stóð. Þannig ég lét mér ekki næja að kenna bassavandi 250 nemendum dönsku. Heldur fór ég út til Hafnarfjarðar og kenndi frönsku í námsflokkum Hafnarfjarðar. En sumarið áður, þá hafði ég notað peningana til að kaupa handa okkur bíl svo ég geti farið í þessa kennslu. Þetta var dimmrauður Renault, óskaplega fallegur. Já, þú hefur alltaf verið góð kona. Já, þú ert svo ánægð með mig, ég alveg hissa og samt þetta alltaf svona alvarlegur. Já, en það bara því að mér liggur svo margt á hjarta. Þú vandar þig svo þú með mér. Já. Já. En sum sé að þá það þannig að við erum stödd í rís íbúð í Vesturbænum á Grenimel 35 og ég komin alveg að fæðingartíma. En þetta var mikið listasmiðja og ég held að Sindri lumi nú einni svona mynd sem af Valgeri, sko, þegar barnið fætt, þar sem Dittu í forgrunni. Því þetta voru ekki nema, sko, listamenn sem kom á Grenimel til þess að vinna að þessum verkum hans og þetta tók við, sko, þegar ég kom heim úr vinnunni. Nema það að það var nú einn hluti sem þú gerði mér mjög slæmt á meðan þessi meðgöngu stóð. Já, alveg. Já, þér þóttu hnetur, saltnetur, rosalega góðar. Já, þær voru nýmóðins. Já, það voru nýkomna á markað á Íslandi, held ég. Já, undan pastaðinu. Eitthvað var það, ég þóttu voru óskaplega góðar. Undan pítsunum. Já. Nema það að þegar maður bassavandi að þá maður alveg geypilega líktnæmur. Og þegar Valgeir heyrði frúna kom upp, tröppurnar sem voru við upp í risið, plaff, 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 að þá faldi hann alltaf hnetuskálina. Þá kom ég inn og ég sagði, það eru hnetur í húsinu. Og svo gekkstu að hnetuskálinni sem þú vissir ekki hvar ég var svo köttur, hún var efst upp á bókaskapnum. Já. Þú hefði teygt upp og falið hana þar. Til þess eru bókaskápar. Ég segi það. Það fela hnetur. En sum sé, svo komu hríðir og þá voru þetta 2 listamenn staddir með okkur. Það var hann Eggert Þorleifsson sem nú sló nú aldils í gegn í myndinni þinni með allt úr hreinu. En þá var hann búin að slá í gegn með að syngja á Hrekkjusvínaplötuna. Já. Nema það og svo var Kolbrún Halldórsdóttir, stór vinkona okkar, leikkona, alþingismaður með meiru og ráðherra, ekki sé talað um. Og þau voru þarna svo spennt þegar ég fekk hríðirnar, hvoru áttuðu börn á þessum tíma og ég lá í sófanum og emjaði mig jöfnu millibili þegar að þau komu alveg stóreyð og grúfðu sig yfir sófan og mér fannst ég vera svona barn í barnavegni þegar allir ættingarnir kom og horfa og ég emjaði. Þá nefnilega, sko, Eggert ekkert mikið fyrir svona öðrum líði illa. Þetta mjög góður maður. Já. Þannig að hann vildi nú létta mína lund. Þannig að hann fór í fatahengið, það sem voru útiklæði og þar með þessi forljóti pels, skunkpels. Skunkpelsin, já. Já, bikasvartur. Já. Og hann fór í þennan skunkpels, setti sig hann á sig húfu og svo breyttist hann svona í einhvern krumma eða hvað heitir hinn fuglinn sem líka svona svartur, kráka. Já, þetta var. Og hann lék svona kráku á meðan ég var með hríðirnar. Og þið kolla hlói þetta líka, menn ég hló og grét í senn og emjaði. Já. Þá þessari sögulokið. Já. Það hefði nú verið gaman ef við hefðum getað tekið þetta allt upp á Vaffa-Hesbólu. Nú erum við þetta bara að segja frá þessu, það verið að taka okkur upp núna og senda okkur bein. Já. Þannig að þetta saga þjóðarinnar, sko. Þetta hluti af henni. Já, þetta saga mæðra og hvaða aðstæður geta verið fyrir hendi rétt áður en barn fæðist.
Þetta er mæðradagurinn eins og við vitum og við ákvæmum það að vera persónuleg og veit ykkur innsýn í okkar reynslu. Jæja, nema það að þá fór hinn skeggjaði maður út í bíl þegar að koma því að það var alveg að fara að gerast. Já, klukkan 6 morgunni. Og ég held að Sindri Leima mynda þér með skeggi. Já. Þú ert nú ansi hugguleg með þetta skegg. Já, út af fyrir sig, ég veit nú ekki. Já, mér kann nú betur við skegglusa. Já. Nema það að þú ókst það í bílnum og ég var nú, sko, þú varst nú svo myndaglæður og við framkölluðum allt sjálfa þessum árum. Þannig að við vorum með myndavélina og ég veit ekki hvort þú hafði meiri áhuga myndavélina en mér í ullarteppinu. Ég held ég hafi nú verið með meiri áherslu á þig þarna. Þetta tók okkur 5 mínútur að keyra upp á spítala. Þessar myndir voru teknar á ljósunum hjá Njarðargötu og umferðarmiðstöðinni. Mjög gott. Eru þessi myndir komnar, Sindri? Eru þetta ekki glæsilega myndir? Jú, ég held það. Þá erum við komin sérst alla leið upp á fæðingarheimilið á Eiríksgötu. Og þá erum við komin þangað og þá springur þessi dásamlegi drengur út sem á afmæli í dag, 44 ára. Og það var nú ekki slæmt. Og þá held ég að það séu myndir sem þú tókst og þú framkallaði líka af mér með hann í fanginu. Já. Ég þarf alltaf að fá vink, Sindri, þegar þú ert búin að sína það, sko. Eitt putt á loftið, ég veit ekki að ég sé ekki myndirnar. Puntar á loftið, er það 2 eða 1? 2, segir Sindri. Jæja, nema það að svo gerist það að ég er þetta alveg himinsæl og ég er sett í stofu og allir svo dásamlegi við mig. En þá þessum tíma, þá var nú svolítið sérstakt hvernig þið feður fögnuðu. Já, ég get nú sagt þá sögu. Já, ekki hafa nú langa samt. Nei. Þá ákváðum við það, við vorum 3 held ég saman. Það voru þeir sem ákvaða að fylla þig. Gerðu þig drukkin. Já, þeir pössuðu líka að fylla sig. Já, en þetta var lenskan. Þetta var alveg ótrúlega, sko, frumleg uppáhalds aðgerð sem að við fundum upp á. Við fórum á umferðarmiðstöð og fórum síðan upp á Skólavörðuholtið bara í gegnum garða. Klifruðu við garða? Klifruðum yfir grindverk. Og voru það að hrella fólk í húsinu? Nei, ekkert svoleiðis. Ég trúi því nú ekki. Nei, við vorum ekkert að hrella neitt. Svo reyndar komum við upp á holtið og þar er sem sagt Hallgrímskirkjan og þar rétt hjá bjuggu Dittu og Keli. Já, akkurát. Og ég var sem sagt, þarna var ég búin að raka neðri helmingin af skegginu. Ég var komin með einhverja svona flagaramottu sem var hægt að snúa upp á og svo var Ásta búin að prjóna á mig. Hún prjónaði á mig skotthúfu sem að ég var með. Þetta var mjög vandu húfa. Já, mjög flott húfa og ég bankaði dyrum hana og Þorkell Jóelsson, hornleikari í symfóníunni verðandi og frábær vinnur okkar, hann kemur til dyra og hverjir eru þið, sagði hann. Þekkirðu mig, sagði ég. Nei, ekki bara fara á burtu. Það er ekkert hérna fyrir ykkur og þá náði ég nú að missa andlitið svona og þá var náttúrulega farið inn og haft það hugulegt og drukkið svolítið meira. En svo er ég nefnilega komið með reynslusögu dagsins á eftir. Já. Og þá vissi ég auðvitað ekki að þú varst búin að vera hoppandi yfir grindverk í Þingholtunum og búin að raka neðri hlutan að þér. Þannig að þú komstu svo hálfviti upp á fæðingarheimilu Eiríksgötu með þetta líka tælandi skegg og anganda brennivín, elska mín. Já, ég get ekki neitað því. En af því að þú varst nú svo óðbóðslega hrifnamur og þegar þú sást drenginn þinn að það fyrirgaf ég þig. Já. Þvílíkur ástarglampi og stolt. Já, en frekjan í þér var þetta svo mikil að þú heimtar og skýrðir hann á staðnum án þess að hafa samráðið mig. Já. Af því að afar okkur hétu Árnar. Já. Og Tómasar við báðum ættum. Já. En segðu fólkinu þá líka af því þegar hvað konin er næsta rúmi? Nei, ég ætla að sleppa því. Ég ætla að gera það á næsta mæradegi. Já, við verðum með eitthvað upp í erminni. Já.
En sem sagt, þarna Tómas kominn og í heiminn og allt það, en að því við erum að tala 9. maí, að þá vildi svo merkilega til að því að þessi prins okkar, frumburðurinn, er 10 ára gamall, þá heldur hann upp á afmæli sitt, eða afmælisveislan hans er haldin í sko Eurovision salnum í Brussel, þar sem faðir hans stígur á svið í beinni útsendingu fyrir milljónir manna og flytur á svona Höllumargreti og fleirum lagið hægt og hljótt. Þetta er 10 ára afmælisveisla frumburðarins og gera það betur. Það var aldrei verið jafn margir í afmæli hjá honum síðan. Nokkra milljónir. Já, milljónir, það er fínt að fá nokkra milljónir í heimsókn. En hann var þarna, ég held að Sindri sér örugglega búinn að skella mynd á honum með ís og svona. Já. En svo líður nú tíminn og ég hérna var að hugsa hvaða minnisatrið á ég að hafa hérna upp á þetta. Ég er búin að, ég ætlaði að glemdi þessu fína orði yfir Eggert og Kollu, aðallega yfir Eggert Þorleifsson. Ég vil meina það að það er að stofna lítið fyrirtæki þar sem hægt er að hringi í og kannski tekur Eggert þetta að sér. Það verður hríðarleikhús. Þannig ef að konur fá hríðir og þurfa að bíða, þá er gott ef að einhver kemur í svona... Kalla á Eggert Þorleifsson og hann kemur í skunkinum og sprellar. Ég veit að hann er svo fjölhæfur. Já, ég man alltaf eftir því að hann gerði hérna það sem hann gerði líka í Með allt á hreinu. Já. Þegar að hann hélt á mjólkurglösunum og ég hendi hattinum á hausinn á honum og þá gerði hann þá var hann allur svona. Já, þú ert miklu fríðar en hann, sko. Nei, ekki þegar ég komi með hérna. Já, sett þetta þá upp aftur, reynda að vera svolítið ófríður. Já, þetta kann ég að meta. Þú voru alltaf verið fríðar en ég, elskan. Já, það. Já, þetta er gott að sjá þau svona. Núna. Nei, ekki núna, ég er svolítið sætt núna. En þá gerist nefnilega það að þetta er svo magnað með lífið að deginum eftir, sko, ekki deginum eftir, heldur árið 89, þá kemur annar prins í heiminn og hann kemur deginum og eftir frumburðinum, 10. maí sem er á morgun. Það er mikið að gera svona í fyrirluta maí á okkar heimili. En síðan er þessi 2 Tómasar fluttir báðir á Eyrarbakka. Þeir búa hér báðir, já. Það er stutt en það sem er svolítið merkilegt með þann Arnar Tómas, hinn er Árni Tómas, að Arnar Tómas að hann er alveg að fara að fæðast þegar þú þurftir að fara til Sviss með lag nr. 2 í Eurovision. Já. Og það var nú ekki vinsælt og ekki af þér né mér. Nei. Þannig að til þess að þú myndir ekki missa fæðingu Arnars Tómasar, þá ákváði Tómas ætlaði að þjóna mér til sengurs með te og öllu saman. Ég lá út af allan tíma meðan þú varst í Sviss, beið eftir þér og flugvélin var varla lent þegar Arnar kemur í heiminn og þú ert með. Já, ég man þetta mjög vel. En þetta þóttu svo merkilegt að maðurinn sem var með Eurovision fyrir hönd Íslendinga skuli eignast barn við heimkomu. Þannig að Arnar Tómas fær forsíðumynd. Já, í D.V.A.F. Í D.V.A.F. af mér, móðurinni, á mæðradaginn, sko, þegar maður tala um móður, og síðan þér og Tómasi, bróður hans. Já. Þetta er svolítið merkilegt að báðar Eurovision sendingarnar koma svona inn í fyrst í 10 ára afmælið og svo í fæðinguna hjá Arnari seinna barninu þínu. Seinna, já. En hvað gerist síðan í líf okkar? Það er nefnilega svolítið skemmtilegt að það er það að við eigum þarna 2 drengi og þá gerist það að það fæðist lítil prinsessa sem á þá fyrir 2 bræður. Annar þeirra var 12 ára og hinn tæplega 4 ára. Þeir voru nú svolítið fínir og stoltir og tóku henni í fangið. Já. Svo gerði þú nú annað, þú bara lagðist í rúmið mitt. Þú þurfur alltaf þurft að keppa við mig alveg. Í hvaða rúm? Fæðingarúm. Fæðingarúm? Nei, rúmið sem ég var flutt úr eftir fæðingu. Já. Þá bara leggst þú í rúmið og tekur barnið og lætur sem þú sért ég. Þetta hefur algjörlega horfið úr mínu minningasafni. En Sindri getur staðfest þetta með minn. Já, Sindri var hérna með okkur. Já, Sindri er út um allt. Já. Sindri hefur bara alltaf fyllt okkur á þess að við vissum það. Já, ég veit ekki, þetta var nú allt gert af góðum hug.
Já, þetta var gert á góðum. Ég veit og elskar þessa dóttiðin út af lífinu en það er þetta mikill músikant og eins og okkar börn öll eru. En þú og hún hafið einstaklega gott laga og syngja saman. Já. Og semja lög, bæði tvö. Það er En þá ætla ég að segja að mæðradagurinn sem þetta allt snýst í dag, að hann er auðvitað til heiðus öllum mæðrum og þeir hlutverki sem auðvitað mikilvægasta hlutverk að mínum mati sem maður getur tekið á sig. Það er að annast líf, koma því á legg, elska það og gæta þess óendanlega. En við skulum líka hugsa til þess sársauka sem margar konur, margar mæður hafa upplifað þegar það kljást við missi. Það gerðist eitt sinn að við Valgeir vorum í útvarpsviðtali og þá ræddum við þessi mál og ég var varla komin aftur á Eyrarbakka þegar ég fekk þessa stórkostlugu gjöf sem heitir Móðir missir máttur. Þetta voru 3 mæður í Vestmannaeyjum sem að sendu mér þessa bók sem lýsa sem sagt missi af ólíkum toga, börnin voru ólíkum aldri. En það sem var hér áður fyrr að konur gengu með börn og mistu á meðgöngu, mistu í fæðingu, dóu sjálfar, en missir barna í fæðingu eða missir barna sem ekki voru komið til fullorðinsára, það var bara hluti af íslenskum veruleika og einhvern veginn þá fengu þær ekki þá samkennd eða þann skilning sem þær þurftu á að halda. Þannig við skulum segja, við sendum ykkur mæður landsins, mæður heimsins, öllum okkar innilegustu hamingju-kveðjur og samúðarkveðjur og samkenndarkveðjur fyrir ykkar þrautargöngu og Guð blessi ykkur. Hér í þessu samingi þá er lag sem Valgeir Guðjónsson, þú ert ekki búin að tengja gítarinn, Valli minn. Það er fljótt gert. Það held ég ekki. Jú. Nema það er lag sem að ég bað Valgeir sérstaklega að syngja vegna þess að ég ætla að biðja hann að syngja þetta lag. Ég held að allir geti samsama sig með þessu lagi og þetta vildi ég hann gera til heiðurs þeim sem hafa glímt við sársaukan missi. Er allt í lagi með þig? Þetta er búin að snúa upp á þetta, sko. Þetta er alltaf, ef þú ert með snúrur þá flækjast þær alltaf. En hvað með nöglina? Er hún hann einhvers staðar? Hún er hér. Jæja, allt í góðu. Og en textin, og ég setja hann fyrir þig. Það. Er ekki textin hérna? Það er ekki að hafa hann? Jú, hafa hann svona nálægt. Ég á nú að kunna þetta samt. Þú ert hvað kantið, það er bara svo mikið traust. Já. Svo ég verð ekki stressuð múndi hugsanlega að því ég er búin að kynna þetta svona fallega. En þetta komst alveg til skila eða ekki hérna systur sem eru hérna að horfa á okkur. Já. Þá ætti það að vera komið. Býtu. En til þess að við séum ekki meðan þú ert að koma þér fyrir, að ég er nú ekki, við erum búin að tala heilmikið sjálf okkur og vera persónleg, en þessi missir, hann hefur líka komið inn í okkar líf, af því við mistum að milli Tómasson 2, 2 litla drengi, og þú samdir þetta lag á Ítalíu í kjölfar þessa sorgar. Það er mikið rétt. Þetta lag heitir Hver getur læknað kramið hjarta og sem sagt og það er þetta held ég að svona túlka það á ýmsa vegu út frá því hvað hver og einn hefur gengið í gegnum. Já. Halló. Bíddu nú við, ég ætla að byrja aftur. Þetta er svona í dag, einhver tækni að stríða okkur. Já, einhver tæknin er að stríða okkur, sko. Þetta er einhver fegursta setning íslenskar tungu. Stundum
allt svo óvænt. Allt í fyrsta sinn. Ég heyrði svo vel hvert einasta orð, en engu þeirra hleypt ég inn. Ég vissi hvað þú varst að segja, sá varir þínar myndar hljóð, eins og regndropar á blautri rúðu sem renna hver í sína slóð. Hver getur læknað kramið hjarta, getur límt saman brotna sál. Hver getur stutt við stoltið særða, hver getur læknað kramið hjarta, hver getur læknað kramið hjarta. Hvað þetta? Sýndu þetta bara án gítars, þú kanntu. Nei, ég bara sleppi þessum kafla hérna. Bara fyrir ykkur þarna sem eru það dástað hvað ég klaufalegur. Þú leist aldrei aftur, hver andardráttur færði þig fjær, og tíminn stóð kyrr eins og svartur köttur yfir bráð sinni með beittar klær. Svo komu flóð og fjara, færandi vatn með sér, en nú enginn til að ösla sporin sem eru ekki lengur hér. Hver getur læknað kramið hjarta, hver getur límt saman brotna sál, hver getur stutt við stoltið særða, hver getur læknað kramið hjarta, hver getur læknað kramið hjarta, hver getur læknað kramið hjarta. Áður en við tökum hérna, nú ætlum ég að kynna hvað kemur næst. Já. Við erum núna, ég og Sindri, við lögðumst í heilmiklar vangaveltur það hvern við vildum kynna eða hverja við vildum kynna til sögunar á mæðradeginum, og við fundum, og ég mun ræða þá eftir, að það merk kona sem að hét Guðrún Lárusdóttir. Hún gegndi margvíslegum ábyrgðar hlutverkum, meðal annars móðir með missi, en hún náði hátt í sínum störfum því hún hafði metnað og hún hafði innsæi og kraft sem mörgum konum gefið, en ekki allar beita sér með þeim hætti sem hún gerði. Hér kemur stutt klippimynd sem að við Sindri tókum saman, og Sindri á heiðurinn að, en síðan fáum við tvær dótturdætur, barnabörn Guðrúnar Lárusdóttur í viðtal hér á eftir. Þannig að klippan byrjar og svo koma þessi dásamlegu systur í stólana hér. Takk.
Guðrún Lárusdóttir var stórbrotin kona og markaði djúp spor í sögu íslenska kvenna síðustu aldar. Hún lést aðeins 58 ára gömul í einu fyrsta stóra bílslýsi á Íslandi. Þá hafnaði bíllinn sem hún ferðast í ásamt manni sínum og 2 dætrum þeirra í Tungufljóti, með þeim afleiðingum að Guðrún og dætur hennar, Guðrún Valgerður og Sigrún Kristín, fórust allar. Þetta slys lagðist þungt á þjóðarsálina, enda mikill harmleikur, en á það til að draga svolítið athyglina frá Guðrúnu sem mannesku og athafnakonu, en saga hennar og afrek eru stórmerkileg. Guðrún fæddist 8. janúar 1880 á Valþjófsstað í Fljótsdal. Foreldrar hennar, séra Lárus Halldórsson og Kristín Katrín Pétursdóttir, kenndu henni heima við og hefur svo kennsla verið ágæt því Guðrún var aðeins 18 ára gömul þegar hún þýddi 2 bækur, Spádómar frelsarans og bókina Tómas frændi. 2 árum seinna fluttist Guðrún með fjölskyldu sinni til Reykjavíkur og kynntist þar ungum manni, Sigurbirni Ástvaldi Gíslasyni, sem hún svo giftist árið 1902. Guðrún og Sigurbjörn eignuðust allt 10 börn, en 3 þeirra létust á barnsaldri og síðan dæturnar 2 sem fórust í slysinu. Guðrún var kjörin í bæjarstjórn Reykjavíkur á kvennalista árið 1912, en hún skipaði fyrsta sæti listans sem fékk aðeins 1 fulltrúa kjörin. Hún sat í bæjarstjórn til ársins 1918, en var þetta einungis byrjunin. Guðrún var farin að sýna fram á, hún var í afskaplega framsýn kona, en á þessum tíma var hún farin að vekja athygli á umhverfismálum og þá sérstaklega mismunin á loftgæðum í Reykjavík samanborið við sveitirnar í kring. Mannúðarmál voru henni mikilvæg. Kjör fátækra og barna bar hún fyrir brjósti þegar hún varð önnur konan á Íslandi kjörin til þings árið 1930. Þá var hún einnig fátækrafulltrúi í Reykjavík og gegndi því starfi til dauðadags. En ekki var það nóg, því Guðrún var einnig mjög virk í hinum ýmsu félagasamtökum. Hún stóð til dæmis að stofnun Húsmæðrafélags Reykjavíkur og var fyrsti formaður þess, en það var stofnað 30. janúar 1935. Markmið félagsins var að stuðla að velferð heimilanna. Fyrsta baráttumál þess var að vinna bættri meðferð, lægra verði og betri dreifingu á mjólk. Skorað var á mjólkursamsöluna að setja dagsetningu á mjólkurumbúðir og ríkisstjórnina að gefa frjálsa sölu á mjólk í Reykjavík. Félagið beindi þeim tilmælum til húsmæðra að þær keyptu ekki mjólk frá 1. febrúar 1935 nema handa börnum og sjúklingum til að yfirvöld yrðu við kröfum félagsins. Því má segja að Húsmæðrafélag Reykjavíkur hafi verið fyrstu neytendasamtökin hér á landi. En Guðrún var sannkallaður formaður formanna, því að auki við Húsmæðrafélag Reykjavíkur var hún formaður Kristniboðsfélags kvenna í Reykjavík frá 1926 til æviloka og KFUK frá 1928 og sömuleiðis til æviloka. Þá kom hún að stofnun Barnavinnafélagsins Sumargjafar sem fundarittir á stofnfundi þess árið 1924 og í kjölfarið mætti hún sem fulltrúi Sumargjafar á stofnfund Mæðrastyrksnefndar Reykjavíkur 1928. Guðrún sat í fyrstu framkvæmdanefnd Mæðrastyrksnefndar, en það var einmitt Mæðrastyrksnefnd sem hvatti til þess að halda ætti mæðradaginn hátíðlegan á Íslandi, sem var til þess að fyrsti mæðradaginn á Íslandi var haldinn árið 1934. Þannig hefur Guðrún Lárusdóttir sett mark sitt á sögu okkar Íslendinga og þá sérstaklega íslenskra kvenna. Nafn hennar sprettur upp á hverju strái þegar flettir í gegnum bækur, blöð og bæklinga frá þessum tíma og þá oftar en ekki sem þáttakandi í hverjum byltingarkenndu félagasamtökunum á fætur öðrum. Og í dag höldum við mæðradaginn hátíðlega og þökkum Guðrúnu hennar hlut að málinu.
Þá stóra stundin komin og megin heyrist ekki í mér. Nei. En sést ég og heyrist ekki. Núna séstu og Og heyrist bæði. Það voru gott ef maður sést og heyrist í senn. Sérstaklega maður þegar í svona útsendingu. Annars þetta bara eins í þöglumyndunum. Við erum ekki þöglumyndunum því við erum svo málglöðu, við látum í okkur heyra. En hingað eru komnar þar systur Guðrún Lára Lárusdóttir. Nei, Ásgeirsdóttir, hvað að mér? Ekki í fyrsta sinn. Lárunafnið er svo sterkt. Og síðan það hún Áslaug Kristín, Ásgeirsdóttir. Það eru þessast einar af 4 systrum, tvær af 4 systrum, dætrum Guðrúnar Lárusdóttur. Og Dætur Láru. Dætur Láru og ömmu börn Guðrúnar Lárusdóttur. Það er eins gott að þið leiðir ekki mig. Þetta er miskilningunni. Það er Kristín Lára hét hún, mamma ykkar og kölluð Lára. Systir mín hét Lára. Hvernig á mér að geta þetta? En meginmálið er amman ykkar sem við ætlum að tala í dag. En áður við byrjum á þessu stelpur, eins og ég kalli ykkur, að þá voru við Valgeir rétt flutt á Eyrarbakka. Já, einmitt. Það var svoleiðis sólin, þetta var sko sumarsól og ég var úti með hundin, ég held ég hafi verið á náttúrunum, hinum með við göttuna. Síðan frakka utan náttúrunum. Já, þú manst þetta. Var þetta svona Sherlock Holmes frakki? Eða svona eitthvað svona Peter Sellers frakki? Mjög flott. Nema það að ég sé hennan bíl og þá sé nei, heyrist út gluggann. Þetta þú? Og þá mér litið á, þá þetta 4 systur í sama bíl. Og þið eru að koma í þeim erindagjörðum að heimsækja konubókastofuna, sem er alveg mjög sérstakt. En þið eru líka svo sérstakar að það sló nú ykkar hjarta að þessi stofa væri til. Þannig að þið komu til að færa stofunni gjafir, bókagjafir. Þegar hún tekur einvörðungu við bókum eftir konur. Þetta var dásamleg heimsókn, enda fylgdi henni í kjölfarið því ein systranna, hún Þórdís. Þegar hún kemur og gengur, ég segi komið þið inn. Ég vissi ekki hvort ég held ég væri snarbrjáluð, en þið komið inn og það var dásamlegt, það var heilög stund. Og þá horfið í kringum ykkur á alla þessa muni sem að hafa sál í Bakkastofu, allir sem hafa sögu og koma hafa sína rætur. Og þá segir Þórdís, nú veit ég hvert spegill hennar ömmu þetta var svo skemmtilegt. Guðrúnar Lárusdóttur á að fara. Er eitthvað að, strákar? Nei, viltu ekki tilla þér þá? Ég held kannski að það væri eitthvað að. Nei, það er ekki það. Nei, þetta er hlustuð eins og þær sátu alveg og hlustuð á það, manstu. En þetta var stórkostleg stund og þá var sem sagt hún vissi og sá og þá sagði ég, ef hann kemur hingað, þá fer hann í kapelluna við hliðina á verkinu ömmuna minnar. Og nú eru þessar 2 ömmur okkar saman upp á lofti í Bakkastofu. En það er ekki bara þessi heimsókn. Nú er ég bara að kynna ykkur, svo eigið þið eftir að komast að. Sem er þetta mjög erfitt. En sem sagt, það var svo ótrúlegt að ég vissi, og við vissum það ég og Sindri, að mæðradagurinn væri dagur sem við vildum gera skil. Svo opna ég tölvuna mína einn morguninn og þá nágrannakona mín, hún Klara Egilsson, að birta hvatningu til kvenna að styrkja menntunarsjóð mæðrastyrksnefndar. Og þá klingdi bjalla í mínu höfði. Auðvitað þurfum við að hugsa mæðrastyrksnefnd og mæðurnar á mæðradeginum. Og þá hringi ég aðra vinkonu mín, eða hún hringdi mig, ég man ekki hvernig það var, og Auður heitir hún, og ég segi, við erum að hugsa að gera þáttinn og skoða mæðrastyrksnefnd. Og hún segist að, já, það var mjög merk kona sem stóð að baki stofnun þeirra nefndar. Og hún var
í bæjarstjórn, byrju, eða var hún ekki bara fyrsta alþingiskonan eða hvernig var þetta? Svo allt í henni kemur bara nafni til mín. Ertu að tala með hana Guðrúnu Lárusdóttur? Já, segir hún. Og já, þannig ég komin með þetta og ég þekki þær svo vel, systurnar sem komin með spegilinn. Þetta kjörið, þær koma í þáttinn á mæðradaginn. Svona var þetta. En sagan ekki búin. Nei. Því að síðan hringi ég í mína bekkjasystur og frænku eins og ég hef alltaf kallað þig. Og þá segir hún, Ásta, ert þetta þú? Alveg svona, hvað? Veist, já, er það ekki í lagi? Er eitthvað að? Nei, það er ekkert að. En við, Guðrún Lára, við vorum að tala um þig. Fyrir hálftíma síðan. Þið tala hún ekki um mig á hverjum degi, það. Þannig ef Mjög að sérstakt. þetta er ekki sendingar, hvað þá? Við erum nefnilega svo vel tengdar. Guðleg forsjá. Guðleg forsjá. En hingað eru komnar ekki í neinu smá erindagerðum. Að tala um þessa merku konu, ykkar. Komum við í konubókasafninu. Þið byrjuðu á því. Byrjuðum á því, heitum þar merka konu. Já. Og Guðrún systir afhenti sínar 4 bækur sína Og ömmubókina. Bókina, þessa bók. þessi bók sem sagt er hana og kom út núna fyrir 2019. 2 árum. Já, það gerðist ekkert í fyrra. Nei, veit það. En Já. segðu mér með þessa bók, lyftina þessu upp svo allir sjáu líka, að þetta er stór verk. Já, þetta er ákvæmlega vel unnin bók eftir Málfríði Finnbogadóttur Já. sem að ég gaf út undir sjálf, en við vorum í reitnefnd nokkuð mörgu fjölskyldunni Já. og þetta hafði staðið til lengi Ég skil og það. mamma hafði alltaf svo miklar áhyggjur að það væri ekki búið að skrifa um ömmu eða mikinn áhuga á að það yrði gert. Já. En svo ég ákvaða að ég yrði að standa mig með það. En nú segið ég að mamma ykkar, Kristín Lára, hafi haft þessa tilfinningu og þörf til að koma bók á lakirnar og skrifa bók um hennar merku tilvist og hennar verk, Já. Guðrúnar Lárusdóttur. Hvernig var að alast upp fyrir ykkur með þessa fyrirmynd? Móðir ykkar var þetta stórkostleg, það veit ég líka. En sagan ykkar, hún er einstök. Já. Ég fæddist með sorg í hjarta. Já, það bara er þannig. Já. Amma lést 1938 Já. og foreldrar minni giftu sig árið áður Já. og ég fæddist svo 40 og þessi saga hennar ömmu, hún var bara 58 ára þegar hún lést. Já. Hún hefur eiginlega íþyngt mér að sömu leyti eða ég hef bara reynt að vera alltaf glöð til þess að láta ekki á því bera. Nei. En mamma náði sér aldrei. Nei, ég skil það. Hún fekk enga hjálp þegar hún var búin að missa þær 3 ár. Já. Því systur hennar 2 létust með ömmu í Tungufljóti Já. 20. ágúst 1938 og þá voru mamma og pabbi Ásgeir Einarsson dýralæknir og eins og þú sagði Kristín Lára Sigurbjörnsdóttir. Þau voru sem nýgift hjón austur á landi og áttu heima í Tungu á Reyðarfirði. Og þangað, hún fékk fréttina, eða þau fengu fréttina þegar Sigríður Jónsdóttir, símstöðvarstjóri á Egilsstöðum, kom með fréttina til þeirra þar sem þau voru að heyja upp á Fagradal fyrir hestana sína. Ég sé þau alveg fyrir mér svona glöð ung hjón með hann búin að slá auðvitað með orf og ljá og hún að raka og svo kemur sorgin svona eins og einhver svört þoka yfir þau þegar að einn frændi Sigríðar sem þá var nú ekki nema eitthvað 10-12 ára þó hann keyrði upp þetta með galvakonuna eða frængu sína að þau komu þannig til þess að segja frá þessum óskupum. En þetta er sem sagt, þau eru búa, að því ég er svo upptekin af heitum og tengingum, þau búa á Tungu. Já, og Tungu í Reyðarfirði. Hér að stýra læknir. Ég veit, Reyðarfjörður Tungu í Reyðarfirði. Já. Og á sama tíma þá fer
Amikar Já. ásamt dætrum sínum í Tungufljót. Já, rétt. Þetta er ótrúlegt. Já, þetta, ég held að enginn bent á þetta fyrr. Ekki svo ég viti. Ekki heyrt. Nei, Nei. en amma er sko þar að auki, Guðrún Lárusdóttir, alin upp á Reyðarfirði. Þó hún sé fædd á Valþjófsstaði Fljótsdal, Þú meinar? þá er hún alin upp á Reyðarfirði á, segðu mér það sem Kollaleiru. Kollaleiru sem alltaf Já. kemur í veðurfréttunum. Já, akkurat. Ég er svona farin að gleyma þetta. Jæja, og allavega þá er hún alin þar upp því að faðir hennar, séra Lárus Halldórsson, og séra Halldór Jónsson og Hofi Vopnafirði átti 4 syni sem urðu prest þar og sem sagt séra Lárus var einn af þeim, langaf okkar, og þau voru þar prestsjón en síðan fer hann þar frá embætti og verður fríkirkjuprestur niður á Fjörðum Já. með búsetu á Kollaleiru. Já. En segðu mér Áslaug, nú ert þú litla stúlkan í fjölskyldunni. Hún er, Nýfermt. Já, ég nýfermt sko, bara í fyrra. ég segi það, Hérna, já, þetta var, ég var yngst, við erum 5 systkinin. nákvæmlega. Og Guðrún og Einar, Einarinn í látinu Einar lést 2015, Já. arkitekt. Já, Og síðan erum við systurnar 3 yngri. Og ég tel mig hafa verið óskaplega, sko, mikill lukkunarpamfill að vera yngst. Því að þá að alast upp með þessu fólki og þessu systkinum, það var bara einstakt. já, Að gangi gegnum það allt saman að eiga þessa konu hérna sem situr við hliðina á mér sem svona auka móður, já, kendi mér að lesa og stjórnaði mér og kendi mér að gera alls konar hluti skemmtilega og hún hefur alltaf verið mín stóra fyrirmynd. Þetta var auðvitað lengra liðið þegar ég fæðist en það var engin áfalla hjálp nei, fyrir fólk. nei, Svona laga var þagað í hel. Já. Þetta var stórslis. Það voru yfir 2000 manns í jarðarförunum þeirra. Þetta var þetta var fyrsta stórslýsið Já. á Íslandi og bílslys. í bíl, já, við höfum sjávarháskan og það, Já. en þetta er Bílslys. ótrúlega Já. dramatist, svona, fyrir mér er þetta svona, ég saði held ég við Sindra þegar vorum að vinna að klippingunni, þegar að svona stór kona ferst með þessum hætti, það minnir mann örlítið bara á Kennedy. Því að þetta er svo, þegar fólk er svo fær svona, þetta er svo mikil athygli, þetta er svo mikil, þjóðin tók svo sterkan þátt í sorginni og þetta er svo markar svo djúp spor í þjóðarsálina. En það er ekki hvað síst vegna þess hvernig hún var. Já. Og þeirra starfa sem hún hafði gengt áður en hún gekk inn í Alþingi. Hún var önnur konan á Alþingi. Ingibjörg. Já, Ingibjörg þarna Bjarnason var fyrst. En sem sagt, því að hún hafði verið unni hjá Reykjavíkurbæ. Já. Verið í bæjarstjórninni. Verið í bæjarstjórninni meira en áratug og hún tók sig af fátækum. Já. Drykkjumönnum, Já. fátækum, móðurlausum. Já. Hún var eins og sem stofnaði slysavarnar Hugsaðu, vegna já. sjóslysa og svo framvegis. Þannig að hún bauði heilu fjölskyldunum inn í Ás. Húsið Já. okkar heitir Ás. Já. Og þannig að það var það fólk sem stóð á gödunum þegar hún var borin framhjá. Sem hafði Það boðið til saknaði sín. hennar. Já. Það var svo mikill missir fyrir það fólk. En þetta er svona, í sambandi við bókina sem ég ætlaði auðvitað að gefa ykkur hérna, að þá langaði mig að taka fram að því bara eiginlega glemdi því áðan að systir okkar Sigrún Valgerður, já, að hún var aðal manneskjan í ritnefndinni og hún las náttúrulega allt yfir og leiðrétti já. og gekk frá öllu En þið eruð alveg ótrúlega Hún er mestu samheldnar. heilin í fjölskyldunni. Já, Sigrún. hún er Er það. hún- já, þið haldið það. Hún veit allt, getur allt og kann allt. En mér finnst þið nú mjög flottar sko. En ég held, má Við ég erum bara í þykja skugganum. bókina hér? Gjörðu svo vel. Hjartanlega, mikið, þetta er stórkostleg gjöf. Hún mun sko Hún er vera yndisleg lesin þessi og bók, við munum já. njóta hennar hjónin hér í Bakkastofu og kynnast Guðrún Lárusdóttur en betur. En þú ert að telja upp, Áslaug, að það er spurningin sko
eins og þú segir, þessi rosalega mannkærleikur Já. sem einkenndi hana Já. og fyrir utan þessi opinberu störf að taka þátt í félagasamtökum eins og KFUK Já. og svo framvegis mögulegum öllum mögulegum, já. Og En svo átt hún inn á milli sko 10 börn, hún var 10 barna það móðir. var málið og það sem ég sagði áðan í sambandi við það 10 barna móðir sem missir 3 börn Hún missir sko 5. já, missir fyrst 3 ekki Fyrst satt 3, áður jú, en alveg það- fyrirgefðu, já, rétt. Já. missir 3 börn Já, og, já. og síðan missir hún 2 með já. sjálfri sér Já, já. Og eitt barnabarn eiginlega sem að, því að hún var gift Gunnarsvala og var komin- barnshafandi. Já, Já. já. Þannig að það sem Valgís söng hér áðan, hver getur lækna kram í hjarta Já. og línt saman brotna sál, en þú þekkir þessa tilfinningu. Já. Já. En sko það sem svo mikilvægt finnst mér í þessu að þegar að, eins og ég sagði, þegar svona stort og mikið slys sem að þjóðarsálin tekur svona mikið þátt í en eins og Áslaug segir líka að þeir sem nutu hennar styrkleika og hennar gjafa að þeir koma og eru Já, til staðar já. en það sem líka svo mikilvægt að það má ekki bara horfa til hörmungana heldur horfa til allra þessara góðu verka og það sem ég þegar ég var að kynna mér söguna áður en þið komuð og þetta, hún var eins og hún að gera fyrsta konan á þingi, þá var hún fyrsta konan fyrir hönd sjálfstæðisflokksins sem var kjörin og hún var fyrsta konan kvennalistin upphaflega þar sem hún tekur Já. það er fyrsta, það var einn náði kjöri einn kona og hún fór inn Svo líka athyglisvert að eftir að hún lést þarna svona snögglega Já. og var engin kona á þingi í 10 ár. já, hugsaði ykkur Bara svo kom Rannveig og þær sem já, voru yngri. hugsaði ykkur, já en þetta er alveg ótrúlega og ég man, þú sagði mér eitt sinn til dæmis að auðvitað var hún húsmóðir 10 barna móðir með þessu öllu saman og Áslaug sagði mér eitt sinn sko að þegar þið voru að koma embættismennirnir og þingmennirnir og þeir sem voru svona mikil smegandi í samfélaginu og það karlmennu þetta koma svolítið öðruvísi fram að því við nú erum að tala um mæðradaginn og þau skulle tala um hann sem móður og þá hvað gerir hún í Ási á Ásvallagötu Sólvallagötu, típist ég alltaf skal ég klúra Ásvallagötu hinum megin, Já, svo ok, það heitir Ás, hvernig á maður að geta muna Ás og sól, en sólin skín á Ási, á Sólvallagötu, en sem sagt, þá sagði þú mér að hún bara var með þvottabalan og var í sundunni og var að hengja á snúrur og meðan þeir funduðu með henni í garðinum meðan hún var að hengja upp. Þá voru það að ræða málefnin. Já, hún var með þvottabrettið. Þvottabrettið og bara þvoði og ræddi dýpstu mál í samfélaginu. Já. Er ekki þannig? Jú, algjörlega. En þetta er nefnilega þess að hún er svo stórbrotin. Hún hefur á sig svo stóra hliðar og svo margbreytilegar. En þetta er núna fyrir ykkur, af því þið eru nú mjög vel heppnaðar systurnar. Og bróðir ykkar. Takk fyrir ástæða. Nei, og það er alltaf margt að hlusta á þetta. Og ég ætla að vona þjóðin sé bara öll að hlusta. En málið er það, og svo var þetta Einar, stórkostlegu maður og fær mjög arkitekt og glæsilegur af velli og allt það. En sko, ég er að spá í líka fyrirmyndirnar, sko. Nú hafið þið alist upp með þá fyrirmynd að kærleikurinn og miðlun hans og að gefa og taka þátt í lífinu í æðruleysi. Mér finnst það að vera svo mikið einkennandi fyrir ykkur systurnar. Svo maður ekki gleyma Afa. Hann var alltaf í heimili hjá okkur eða við í heimili hjá honum. Hann Sigurbjörn Gísla sem var svo séra þegar hann var orðinn rúmlega 60. Já, þá fór og hann var alltaf í heimilinu og pabbi náttúrulega var mjög mikið í burtu sem dýralæknir og þeir svona skiptum föðurhlutverkinu eiginlega með sér. Þannig. En nú er það semst að því við erum að tala um sko þau hjónin, þau hafa nú verið nokkuð mikið samstilt og þegar að þarna, að því við erum að tala um hennar hlut, að þá er það Avikar sem að stofnar Grund, dvalarheimilið Grund. Ásamt 4 öðrum, Já, en ég vil meina það. Vegna þess að þetta nöfnin, eins og ég fór nú aldrei vitlaust með Lárun áðan, og Kristínar og allan pakkan en sem sagt að því að Gísli á Grund það er svona
þegar ég var að kynna mér þetta á Gísla á Grund, ég áttaði mikið á því að hann var afkomandi Já. Gísla Sigurbjörns Gísla. Já. Þannig að einhvern veginn, þannig ég áttaði mikið, þá var hann ásamt, eins og þú segir, 4 öðrum afvikar. Nei, hann var ekki einn af stofnendum. Var ekki afvikar? Nei, hann var bara barn. Gísli var bara Nei, ég er að meina afvikar. Nei, ekki Já. já, ég var að segja Gísli afvikarstofnun. var Já. ráðinn inn Já, ég veit það. sem En fórstjóri en Já. amma var líka mjög hlut stór í að stofna þetta. Já, Því að í hún hennar anda. hafði mikið, þeim randi rifja hvernig búið var að gömlu fólki í Reykjavík. Já, Það byrjaði með súpu eldhúsi Já, já, og svona vatn upp á sig eða þannig. Þetta var náttúrulega fyrsta elli heimilið. en við erum að tala kom um að því fyrirmyndina, líka. nú er ég búin að gefa ykkur einhvern, fyrirmyndar einhvern. Ég segi mér nú að svona út frá þessum sálfræðilegu og bara, já, áhrifum uppeldis og þess sem að sko hvílir í okkar vef, Já. upplifana vef, ég er ekki að tala um genin, heldur líka bara það þegar við erum alin upp Já. og með sem sagt, svona fyrirmynd eins og hún er og móður ykkar og faðir og afi. það er ekki lítið. Nei, Við vitum það í dag að sorgin er í DNA-inu og móðir okkar hefur ekki eignast eitt okkar þegar þetta gerist, þannig að við vitum í dag að sorgin er í DNA-inu Já. og við fáum þetta öll. já, Þannig að líklegast höfum við öll þurft að glíma við svona kvíða, smá svona sorg Já. sem við átt okkar dimmu daga jafnvel. Og kannski ekki átt okkur á að hvers vegna, Nei. vegna þess að við áttum mjög bjart heimili. Og, en þetta er svo nýtil komið Áslaug. já, Þessi rannsóknir á því nýtilkomið. að þetta dvelji Já, innan já, og svona- erfist á já. milli kynslóða. Höttum við þetta Þetta nú? móður ykkar verður fyrir svo miklu sorg Já. og hennar DNA eða hennar mynstur breytist við áfallið og færist yfir á börninina. En Þetta það er er bara- svo mikil trúarhiti í þessu fólki. Já, Ofbóðslega sterk trú að hann afi stóð upp á kistónu þeirra Já. og hélt tölu já, neyri kirkjugarði gamla. já, það er ótrúlegt. Og hún amma, hún náttúrulega alveg óskaplega guðrakinn kona, Já. alveg trúarhiti þvílíkur. Já, En það bera Það. sögurnar hennar þess vitni. Já, Já. algjörlega. Það eru sko flestar í ritsafni sem Lárus sonur hennar gaf út skömmu eftir dauðanar. já, En svo eru líka aðrar sem eru sko lengri og voru sér. en að þetta er mæra dagurinn, þið eruð mæður Já, við erum það. Já, við erum svo hefna með það. og hvað segið þið með mæðra hlutverkið ykkar Mér finnst það bara dásanlegt og ennþá betra að vera amma. til hamingju? Já, ég og 9 barnabörn. Já, Já, það er gjöf. já mikið dásanlegt. Já. Og Áslaug, ég veit Já, að þú sinnir ég- þínum börnum vel, þú kemur þeim vel til manns. Ég á son og 2 dætur, já, alveg dásanlegt. Já. Og ég er svo heppin að eiga þau með frænda þínum. Þess nettu frænka mín. Og þú átt með þess að Dúnu. Ég segi alltaf Anna Dúnu sé nafna mín og þegar Já, Kristrún hún er sem það. er nafnið sem Já, sagt já. Halldór Já, pappi einmitt. önnu Dúnu. Já, Áttum sömu ömmuna. Já, Kristrún Anna Dúna sem var er mín kölluð Dúnu. yngsta. hún er Svo er líka- það Kirstín Lára og svo Oddur Örn. Já. Guðrún á dreng sem að býr í Danmörku. Og svo dóttir mín Séra María í Grensáskirkju. Þú segir. Og Lárus auðvitað. Heyrðu, þið þurfa að koma Og Lárus oftar í utan. stólana í viðtöl. Nú fæ ég miklu meira að vita. Já, þetta er dásanlegt. Ég er að fara til Danmörku núna á 50 til Lárusam, eða á miðvikudaginn fer ég til Lárusam míns og nú er bara sagt eins og í gamla dag því ég fór fyrst, Já. 57, ertu að fara til útlanda? Það þykir svo mikið mál Ég núna veit þessa það. daga, Sem sem það maður skilur. Já. Já, ég er tvíbólsett, þetta er allt Já, góð. þetta fer vel, það er ekki spurning og þetta er svona, Nei, en við höfum verið svo sko, þakkláta fyrir oft talað um það sískinin og systurna núna við hittust jafnaðarlega já, 4 og hlægjum saman að við höfum alltaf haldið í þennan léttleika og þennan léttleika fengum við frá pappa já. og við erum svo þakklátar fyrir pappa Já, hann hafði Þið eru svo hláturmyndar og það er svo Léttleika. gott að vera með ykkur og það var svo krútlegt þegar ég hringdi í Guðrún Láru Já. að ég segi,
hún heitir ekki Guðrún, þetta hlýtur að vera Áslaug. Þegar hún alveg segir, nei sæl, og svo hló hún alveg eins og þú. Ég er nú búin að þekka hláturinn þín sem þú varst 14 eða 13. Þannig að þetta var svo yndislegt. En það sem ég ætla líka að segja, og því ég er nú fylgst með Áslaugu, enda eru við skólasystur líka, fyrir utan það hún giftist frænda mínum, að þið hafi líka látið verkin tala. Og það sem þú hefur verið að fást við, og það var nú gerð mynd daginn sem þú vilt nú segja að þú eigir nú minnsta hlut í, en það kom myndin lesblinda. Já, það var mjög Og áhugavert. þú ert auðvitað búin að vinna í öll ár mjög merkilegt starf, hvað var það lesblindu. Og þetta svona vildi ég nú líka meina að þarna býr í þér Guðrún Lárusdóttir á sinn hátt. Við höfum öll systkinin kennt. Já, og lifaði ykkur inn í og reynda að styrkja náungan og styðja. En títt nefnd hér áður minnst á Dittu, Já, að Dittu og Ásdís systranna eldri, þær bjuggu á Sólvallagötu rétt. og þær voru leiksystur mínar Já, í gamla daga. En þegar ég hef verið svona 9-10 ára aldur, þá var ég fann að smala saman krökkum í hverfinu og kenna þeim. Upp í svefnherberginu hans afa. já, þá sérðu það. Raða þeim niður og ég kendi. En þá Og ertu fór til líka með systur. þetta, hana Guðrúnu Láru sem fyrirmynd, hún kendi þér að lesa. Algjör. Þú hefur nú aldrei þarna meitlað þetta í stein, Guðrún mín. Já. Svo hafði ég fór ég í Hagaskóla og svo í Hagaskóla en systkini mín ég gat bara planta mér einhvers staðar í húsinu og spurt hvað þýðir Já, og svo nefndi ég eitthvað nafn á þýsku, ensku, dönsku, þá kom svari bara úr einhverju horninu strax tilbaka, það voru orðabækurnar mína bara alls þetta staðar. voru lifandi googlarar. Þetta var algjörlega, það var ekki fyrir Já, internet. lifandi fuglar, það er mjög gott. Já. Það munar um Ég tala nú sko. ekki um tónlistaruppeldi þessara systkina í gegnum tíðina. En segðu mér, þú ert líka, þú ert alveg opið með að finna fyrir því, þú ert þekkt fyrir eitt hlut og þinna bækur, að þú ert ferðafugl. Ég er svolítið ferði, já. Ég eiginlega, lærði það dálítið mikið af afi fór mér sér til Egyptalands og Ísrael eftir 50. Já. Og Það alla leið. já, ég minna að það var svolítið óvinnilegt þá. Ég aldeilis. Og hann sagði líka, ég ætti alltaf að hafa með mér eitthvað til þess að sýna fólki eitthvað Ísland og helst bækling Ísland og svoleiðis. Og svo núna síðari ár hef ég alltaf verið með músukortin. Sigrún Gísladóttir við erum hérna sískinadætur og þá gef ég músukortin því það gleður svo mikið bara þó sé eitthvað svona smálegt sem maður gefur og talar þá í leiðinu Ísland. Það er svo mikið atriði að Íslendingar komi vel fram í útlöndum, það har alltaf verið númer 1 hjá mér. Já, það er stórkostlegt að vita Þegar Guðrún var 21 árs, þá var hún skólastjóri í Hallvarðsstaðaskóla. Nei. Þannig hún húsmæðrakennari Já. og 21 árs sama sumar var hún hótelstjóri. Já, það var voðalega 22 ára skemmtilegt að vera kannski. hótelstjóri. Hvaða ár var þetta, Guðrún mín? Þetta var 62. Já. Og það var mjög skemmtilegt að vera. Ég er náttúrulega áttræð. Það sést ekki. En allavega þá var þetta mjög skemmtilegt að vera þarna fyrir austan. Það sem háði mér til þess að byrja með var að ég hafði aldrei verið í sveit að vetri til. Ég var á sumrin ofta á Hlemmiskeið og Skeiðum hjá frænku okkar sem þar bjó. En það var svo fór rafmagnið í heila viku. Það var svolítið mál með 30 stúlkur í húsi og allt sem þurfti að gera. Já. En þarna sækir þú austur. Já, ég sækir mig ekki austur. Nei, þú sækir austur líka þegar vorum að tala um. Alveg rétt. En það er eldri saga nefnilega vegna þess að pabbi var ungur hérastýralæknir á héraði. Mamma var kennari á Hallvarðsstaðaskóla og þau kynnast þar. Já. Er þetta ekki fallegt? Já. Æ, þetta er svo fallegt. Lífið er nefnilega fallegt. Það var dásanlegt að vera á Austurlandi, mér fannst það alveg vera nafli alheimsins, Mér fannst það var auðvitað ekki neitt að fara suðurum, þú veist. Nei, þetta var þetta eins og Hallvarðsstaðaskógur, þetta er svona útlönd fyrir okkur hérna á Suðurlandi, En þessi kona búin að, það þarf að lesa allar bækurnar hennar því að þessar 4, því að hún er búin að ná fram svo mörgu að það er
alveg ótrúlegt að hún hefur verið pressfrú síðan hún Ég giftist kalla alltaf presskonu. konu Ég fyrirgeðu vil ekki vera nefn frú. séra Ágústi mági minn og að þau hafa verið á nokkrum stöðum og sem hafa verið í hinn og þessu ástandi þegar hún hefur og þau tekið við Já, hann var nú ekki síðri, sko, svo mikill. já, Duglegur. þau hafa saman sko lyft grettistaki að gera á upp hús. ásýnd landsins Gerir pús, Og- já. já. En nú er búið að leggja þau all niður. já, Hugsa En sér, það er já. samt. og reynsa upp heilu sveitirnar Já, ég sko ruslaguna. það var bóndi í Skaga fyrir sem sagði já, mér langar ekkert að gera þetta en ég geri það samt fyrir hana Guðrúnu En nú ætla ég þá að minnast á eitt sem að þarna og kom fram í klippunni áðan hann ykkar að þjóta tala Guðrúnu ruslaguna vegna þess að það sem að sló mig þarna líka því ég var að rýna í hennar verk að hún skulle hafa verið fyrst í rauninni til þess að vekja máls á umhverfismálum og hreinleika í lofti landsbyggðina versus borgarinnar. Þannig að þetta er ótrúlega framsýni, mikil framsýni og nú erum við öll að kljást við þetta í dag, heimurinn allur. já, Þetta er komið frá henni. Já, en þú hefur nú aldrei farið í þessi spór sem ruslaguna. Já. Og Það er gera- mikið sem já. ég er búin að týna rusli. En númer 1 og 3 að það þið eru svo listrænar og þið eru svo listræn fjölskylda og það er nefnilega sko listin er ekki bara í höndunum, heldur hún er í huganum og í skapandi hugsun og krafti. Þakka þið fyrir. Það er bara Dásamlegt að heyra þetta. og þess að segja sko að þegar maður hefur skapandi hugsun að þá finnum maður leið til að láta gott að sér leiða. Og ég held að við endum bara á þessum orðum og bara segi fyrir dásamlegar og þessi hérna hún fer með mér í rúmið í kvöld. Já. En þá ætla ég að fá að gera líka smá að því mér langar svo að gefa mikrofónni elskuta mín á öndin fyrir að Öndin, rugga já, hún vill nú vakast þér aðeins, já. hún fekk á litla gogginn sinn mikrofón á gogginn en ég ætla að fá að færa þér en ættarskáldsöguna þetta er hún Kristrún okkar sem að dóttir Áslaugar ber nafnu Dúna frá Já. þetta er tengdamamma með hatt, ljósihatti hvað segirðu? þetta er Þetta er tengdamamma Ásta, tengdamamma Áslaugar Já, en yndislega. og Áslaugur búin að lesa þessa bók Já. og hún á hana Já. þannig að nú ætla ég að gefa þér hana Þakka þið fyrir. og svo mér máttu líka. lána systrunum Já, bókina já, þegar það skal þú er ég búin að gera, lesa já. en þegar áður en þú ferð á eftir þá áleitra ég hana ég er ekki búin að því Ég er það líka álitra. já, þá eigum við hérna 2 bækur Já. og svo ætla ég að fá að setja á síðu Bakkastofu því að við erum líka með heimasíðu Já. ekki bara Facebookasíðu, það er bakkastofa.com þá ætla ég að fá að setja nafnin á bókunum hjá viðtalinu við ykkur já, bókunum þínum Já, takk og svo óskaði þér dásamlega ferðar og byrði með heilsa Lárusi Já, í takk Danmörku. fyrir. En hvernig ámar að muna Lárus og Lára og allt þetta? Já, segðu. Er ekki, já. Segðu bara eins og ég Segðu segi bara, Skagafirði. Heyrðu, ástöndar mínar á mæðradaginn, það væri ekki hægt að fá flottari konur en ykkur, með flottari fyrir sögu að að bjóða baki, okkur. en það sem er líka, þú segir með DNA-ið, það er alltaf ljós og skuggi og án skuggans já, getur maður ekki haft alvöru gleði. nei, það sagt ég Já, þér af því maður þarf að kunna sásöka mörkin og þýðingu þess til að geta glaðst yfir hennu góða. Takk. Takk fyrir. Þá erum við að fara að skipta hér um sæti en Valgeir ætlar ekki ég er að fara að skipta um sæti við Valgeir en þið megið ekki hneykslast. nei, Þið lofið því. Af því að stundum við hefum ekki heldur verið á væminn, sko. við megum aldrei við gerum það ekki Ertu ekki örugglega með textan af síldin kemur? Ég kannan. Hann kannan. En þá má ég segja örfá orðum það. Að því að ég sagði við Valgeir, þið er bara að sitja, hlusta já, vala, ok, hann já. ætlar að syngja fyrir ykkur, en þið megið ekki hneykslast. Vegna þess að hann gerði alveg dásamlegt lag og að því að þið vorum að tala um Guðrúnu Lárusdóttur, þá var hún að fást við ýmislegt og taka skal ég segja ykkur upp hanskan og reyna að styrkja og koma í veg fyrir óhof í drykkju, fátækt og heimilu, en við vitum það að veruleikin var slæmur. Veruleikin voru pólarnir, fátæktin, óhituð hús,
einstæðar mæður Já, sem ekki hræðilegt. höfðu, hún var nú aldrei þar með sumar, barnavinnafélagi sumargjöf, þannig að hún stutti, en það voru einstæðar mæður sem unnu út í eitt, en þurftu stundum að fá að gleyma. Og þetta lag er verðarlega ekki í anda allan hringinn, en við ætlum samt að slá að létta endilega. og þið bara hlustið á Valgeir Guðjónsson, því að yfirleitt það sem hann syngur, það er bara nokkuð þokkalegt. Gjörðu svo vel. Það er ekkit annað. Stóra ædolið, Valgeir. Já, þetta sem munur. Sko, býta nú við, ég var náminn í þennan hérna. Nei, ég er góður. Þetta er bara svona. Já, þetta er bara svona. Já. Og svo er þessi hér. Ertu búin að laga það strengið, mennska? Ha, Er ekki bara við sem er strengið? Þú ert að spila á það? nei. Það var bara þú. Það var Og bara sem þig. Já, það var bara ég sem að, Var með vesinn. eða fingurnir á mér. Ok. Þetta er raunveruleikinn. Það er svo gaman að fást úr raunveruleikann. Já. Hér er Trölli komin í fangið á Áslaugu. Vá, Trölli, þú ert aðal maðurinn. Já. Þú verður að sýna fólkinu Trölla, Sindri. Hann er hérna aðal maðurinn. Getur ekki þetta með þetta búið? Hvað gerist nú, segirðu? Það er eitthvað smá. Það er smá þessin augnablik. Já. Tæknin að stríða okkur alltaf. Tæknin er að stríða okkur, það er svo óskaplega. Við kennum alltaf tæknin um allt. Ok. Já. Ég vil kveika þér. Þú verður að sýna Trölla. Já. Trölli er aldrei vikið fyrir sjónvarpið áður. Þegar þú ert í sambandi. Ég er í sambandi. Já. Þú ert bara ekki mynd. Ég er bara ekki í mynd. Á yfir í mynd. Nei. Það er batteri. Batterín, Þá já. syngur bara fyrir þessar fallegu konur og Trölla. Já, sem sagt, það var einu sem ég fekk símhringingu fyrir mörgum árum. Og það var hún Þórunn Sigurðardóttir, leikstjóri, sem var að fara að setja upp í skemmunni við Meistaravellina og þar sem að hérna leikfélag Reykjavíkur hafði svona stasjón fyrir eitthvað sem komst ekki fyrir í Iðnó. Voru þetta ekki svipuðust á Pólandi? Jó, nei, Pólarnir voru miklu, þeir voru við flugvöllin. Þeir voru fyrir Nálægt bara Miklatorg. En það var sem sagt að hún spurði hvort ég geti gert tónlist og texta í leikrit eða sem sagt söngleik sem var að fara upp og Síldin er komin. Og þar eru nú eiga nú hlutað máli þær dásamlegu systur frá Seyðisfirði, Ingunn og já, Kristín og Kristín Steinsdættur. já, það er Steinsdætur. Iðunn. Iðunn. Já, ég er, hún er Iðunn, Já. sjálfsögð. Hún er kór með mér. Já. Ég þekki hana, já. Það eru alveg yndislega manneskjur og við sem sagt, þær voru með leikritið sem var notað til grundvallar og svo var sett upp þarna mjög skemmtileg og falleg sýning þar sem að, ýmsir stigu sín svona fyrstu spor á fjölunum eða þetta var nú bara gert svona á gömlu, versmiðjugólfi sem þarna var. Og eitt af lögunum, það var hún Magga Helga sem að söng þetta lag. Og ég ætla bara að leyfa ykkur að heyra þetta því að þetta þurfti nú að vera þetta þurfti að vera bæði svona ljúft og umhyggjusamt. Hún keyrði bara barnavagn sviðið og söng þetta lag. Og svo kemur í ljós sem sagt af hverju hún er að keyra af því að þetta er ekki hennar barn. Farðu nú að sofa, blessað litla barnið, bráðum kemur nóttin og sussu bí. Maldað ekki móinn,
mömmu litla skarnið, því mamma þarf að fara á ærlegt fylleri. Já. Fylleri, ærlegt fylleri, já, mamma þarf að fara á ærlegt fylleri. Mamma vinnur mikið og vakir fram á nætur og voðalega hún orðin þreytt á því að þurfa á hverjum morgni að fara of snemma á fætur. Furða þó að mamma vilji fara á fylleri. Fylleri, ærlegt fylleri, já, mamma þarf að komast á ærlegt fylleri. Og þetta, sem sagt, þær sömdu þetta náttúrulega sinn heimabæ. Þar sem að mamma mín, hún fæddist á Hánustöðum í Seyðisfirði og bjóð þar síðan alveg. Og hún, sem sagt, og hugsið ykkur nú það að bróðir hennar, Þorvarður Árnason, dásamlegu frændi, hann var búinn að útvega henni, hún var svo mikið, hún teiknaði mikið og var sem sagt, hún spilaði á gítar og svona, og hann var búinn að fá fyrir hana skólavist í hönnunarskóla á Manhattan. En afi, Árni Vilhjálmsson, hann sagði, nei, ég vil ekki vera með strákastelpu, sagði hún, ég vil bara vera með stelpu. Og þess vegna var hún send á húsmæðraskólan Ósk á Ísafirði. Allavega þangað, Já, en síðan gerði mamma, sem sagt, hún gerði mjög fína hluti. Hún var hannaði fatnað sem að var sko, og það ennþá verið að selja fötin sem hún hannaði. Og sem sagt, hún gerði allt úr íslenskri ull, meir og minna. Fyrir utan að gera sundbóli á fegurðardrottningar Íslands. Það var nú verið þá nokkuð verkefni. Já, það var. Þetta segir líka að það ekkert að þvinga, það ekkert að þvinga burtu eðli okkar. Nei, ekki svipað á mamma, hún var mikill hönnuður, hönnuður. Já, hún fór í fínan klæðskeraskóla í Kaupmannahöfn. Það hefði mamma betur gert þannig á Manhattan. Því að hún var óskaplega kreatív og mikill svona forkur. Og hvað ef? Þá væri þú kannski ekki hér í dag. Ert þú til í að leyfa mér að taka stólinn? Já. Já, allar að fara eitthvað með hann. Nei, en það aftur á móti að þá held ég við séum ekki mynd núna, vegna þess að við vorum svo öflug að við vorum að eignast aðra myndavél. Við erum búin að vera með eina myndavél, en nú erum við komið 2, en okkur láðist bara að hlaða batterið í nýju vélina. Þannig að þess vegna erum við bara í útvarpi, við erum svona í podcasti. Þegar maður ætti að hlusta okkur núna, á það sáumst við. En það full ástæða til. Við erum með svona fegurðardís eins og ykkur. Þú getur bara verið áleiðislega. Þetta er einstök. En sum sé að það sem við ætlum að gera núna, stelpur, og það er það að ég og Sindri vorum að grúska, og Sindri er þetta vísindamaðurinn í þessum hópi. Ég bara sé það. Já, þú sér það. Að við fórum að lesa í framhaldi af þessu með Klöru og ykkur og mæðrastyrkningin og allt þetta, að þá fórum við að velta fyrir okkur uppruna mæðradagsins. Einmitt, og það var eftir, það er nefnilega málið, og þá kemur á daginn að það er kona í Bandaríkjunum sem að skal ég segja ykkur, herra Sindri Mjölnir er búin að gera klippu og ég segi frá. Þannig að núna í myndleysinu getum við sýnt klippuna, þannig að þá er þetta ekkert svo pínlegt fyrst að við allir fá að sjá eitthvað í sjónvarpinu. Gjörðu svo vel.
Mæðradagurinn var stofnaður af Önnu Jarvis, bandarískri athafnakonu frá Vestur Virginíu til heiðurs móður hennar sem eitt sinn hafði óskað eftir degi þar sem allar mæður fengju frí og hrós fyrir þeirra störf. Móðir Önnu dó 9. maí árið 1905 og í kjölfarið fór Anna að skipuleggja og útfæra hugmyndina að mæðradeginu. Anna sá fyrir sig mæðradaginn sem dag fyrir bestu móður sem uppi hefur lifað, þína móður. Og þess vegna mæðradagur á ensku í eintölu en ekki fleirtölu, Mother's Day, en hjá okkur mæðradagur. Hún sá fyrir sér dag þar sem börn kemur heim til móður sinnar og héldu upp á hana og daginn. 3 árum eftir andlát móður Önnu var fyrsti mæðradagurinn haldinn hátíðlegur í kirkjunni sem hún sótti. Anna valdi þá annan sunnudaginn í maí því hann væri alltaf nálægt 9. maí. En svo vill til að mæðradagurinn í ár 2021 lendir akkurat á þessum degi, 9. maí. Anna gaf mæðrunum sem mættu þann sunnudaginn hvítar nellikur en þær voru uppáhaldsblóm móður hennar. Eftir því sem leið á var hvíta nellikan að táknmerki mæðradagsins og eftir að dagurinn var það formlegum hátíðisdegi í Bandaríkjunum árið 1914 var eftirspurnin eftir hvítum nellikum svo mikil að tala var að það væri hvorki hægt að sníkja, leigja né stela nelliku á þessum degi. Verðið á hvítum nellikum rauk upp úr öllu valdi og Anna fekk alveg nóg af því góða. Hún var stefnuföst og augljóslega mjög skapmikil. Hún fór til fjölmiðla og skammaðist yfir blómasölum. Hvað ætlar þú að gera til að gjörsigra loddara, bófa, ræningja, þorpara, þjófa og aðra maura sem vilja grafa undan með græðgi sinni einna fallegustu, göfugustu og sönnustu hreyfingum á hátíðum? Í kringum 1920 var hún farin að biðla til fólks að kaupa hreinlega ekki blóm. Mæðradagurinn var búinn að festa sig í sessi líkt og Valentínusardagurinn með stór hátíðadagur blómasala og gjafakortaframleiðenda. Eini aðilinn sem neitaði að nýta sér mæðradaginn í gróðraskyni var Anna, en hún gerði einum betur og beitti öllum ráðum til að gera öðrum aðilum erfiðara að græða á hátíðinni. Hún tryggði sér höfundarrétt á frasanum Second Sunday in May, Mother's Day og hótaði að lögsækja alla þá sem auglistu með þessum frasa án leyfis. Hún sótti meðal annars að forsetafrúnni Eleanor Roosevelt fyrir að nota mæðradaginn til þess að safna peningum til góðgerðastarfa. Og einn góðan veðurdag árið 1925 ruddist hún inn á ráðstefnu amerískra stríðsmæðra en sá hópur hafði haldið sína eigin mæðradagshátíð og notað hvíta nelliku sem táknmerki. Anna var á þeirri skoðun að það veri hrein leti að kaupa prentað kort handa móður sinni þennan dag og ef fólk gæti ekki eitt deginu með mæðri sínum þá ættu þau að minnstakosti að skrifa þeim langt og fallegt persónulegt bréf. Hún var heldur ekki sátt við að stórir viðburðir væru haldnir á mæðradaginn. Jafnvel þó að það veri söfnundur góðgerðamála. Vildi Anna þó meina að fagna ætti mæðrum þennan dag en ekki nota daginn til þess að vorkenna þeim af því þær varu fátækar. Það var hægt að gera það einhvern annan dag. Baráttu Önnu við mæðradagsskrímslið sem hún óvart bjó til sjálf lauk miðjan 5. áratuginn. Þá ákvað hún að gera loka atlögu og skipulagði að mæðradagurinn yrði lagður niður og gekk á milli húsa til að safna undirskriftum. Þá áttræð og nærri blind og heyrnarlaus. En ósk hennar varð ekki að veruleika og var hún send á hæli þar sem hún dvaldi til dauðadags. Samkvæmt sterkum orðrómi voru það aðilar innan blóma og kortabransans sem borguðu fyrir visthænur á hælinu en það var því miður erfitt að staðfesta. Eftir áratuga langa baráttu gegn kapitalískum áhrifum á mæðradaginn dó Anna 84 ára og alls laus. En fjölskylda hennar heiðraði minningu hennar með því að halda ekki upp á mæðradaginn í nokkra kynslóðir. En þó saga Önnu Jarvis sé átakanleg þá hún stórmerkileg því nú mæðradagurinn haldinn hátíðlegur annan sunnudaginn í maí í 98 löndum og þar á meðal á Íslandi. Ævintýraleg heimsókn og ævintýralegt allt saman og við erum að tala tæknin að bregðast og hleðslubatterinn að klárast en við erum nú það djúpt þengjandi konurnar á mæðradaginn
að við vitum að það eru mæður annar staðar en hér í herbygginu sem sagt holda blóði. Því að við vitum það að við erum vel tengdar við formæður okkar og ég held að þessar formæður okkar viti glöggt hvað við erum núna og þeim finnst svolítið gaman að gera vart við sig. Þannig að við tökum þetta á þeim nótum að Guðrún Lárusdóttir og mamma ykkar, hún Kristín Lára og síðan hún móði mín sem ég hefur ekki minnst á. Við tölum með Margréti Árnadóttur hans Valgeir sem móði mín, hún Vigdís, Jónína Vigdís Gram og síðan hún Kristrún sem tengillinn á milli mín og barnan hennar Áslaugar. Það eru allar einhverstaðar þarna að hugsa okkur á mæðradaginn og aðeins að segja við erum ekki alveg farnar. Öndvegs kona og mamma. Nei, ég held að við skulum freka að segja þessi þeirra litla innslag og innlegg í þennan litla þátt okkar á mæðradaginn og Guð blessi minningu þeirra allra. Og ég segi bara hjartanlegar þakkir fyrir að koma í þetta áhættuleikhús. Þetta er ekki hríðarleikhús eins og við tölum áður. Þetta er áhættuleik. Hvað heitir það? Það er kallað í kvikmyndaheiminum áhættuleikarar. Þið eru í áhættuleikhúsi núna. Er það ekki? Jú. En svo erum við núna reyndar með á prjónunum aðeins. Við veitum ekki hvort við komum því inn en á næstu vikum en okkur langar að gera þátt einmitt formæður og verk þeirra sem verður ekki svona stór þáttur en við ætlum að einblína á ákveðin þátt en svo ætlum við að fara yfir í sjómennskuna því að það er nú eitthvað fyrir Guðrún Lárusdóttur með slysavarnar þáttinn sinn en hér á Eyrarbakka þetta stunduð allir sjó og hér eigum við stórkostlegt sjómennasafn þannig að sjómennadagurinn verður 7. júní og þá ætla ég að vona að það verði einhver sem gerir vart við sig. Það hljóta að vera margir sem að því hér hafa margir stundar sjó og af mikilli hetjudáð og margir ekki snúið aftur. En það var það ástæðan fyrir því að höfninni var lokað hérna að endingu ég held að það verið 1984 eða 5. Einmitt. En elskurnar mínar, takk og þið sem að ég komin í mynd. Ég komin í mynd, hefur stórkostleg. Ég held að þær séu orðnar sáttar við okkur, ömmurnar og formæðurnar. Hjartanlegar þakkir og þið sem eigi formæður, gætið eitthvað bara þar fylgjast með á mæðradaginn. Bless. Kæra þakkir. Í lífsins garði vaxa blóm og rauð og blá. Eitt lítið, annað stórt, einum leyfist, annar ekki má. Þau eiga öll sín leyndarmál sem enginn vita má. Ein rósa Herrans náð, önnur bara vesöl vald.